A masa in ah, i omna tekah shalom ci ni, shalom, shalom. Topa'n mimal khat kim ciat tungah shalom nopna thupha hong omsak ngiat ta hen. Topa'n a nui zo lote zong Topa'n nuihzawhna thupha hong pia henla, lungkham singim mi om le zong Topa lamdang takin ah, lungnop sinnopna thupha Topa'n mimal khat kim ciat tungah hong omsak ngiat ta hen. Tuni in ah, Topa hoihna kipulak khawm dih hi hang, a sawt lo in ah, kei zong hong kiging hi in ah, note in zong hoihtaka nong ngaihsiamsak a, mete hoihtaka note in lungsim takpi tawh nong ngaihsak ding uh in ah, Jesu min tawh kitheisak le kizasak nuam hi hang. Tuni kikhopkhop ding in ah kong teel in ah, thu masa, thu thum khawng khen ing in ah, thu masa ah i nuntakna a kisam mahmah hi, a tawntung in ah Pasian i muan tinten ding le, tua ciangin ah thu nihna ah mete, lungkham taleng, ei kei le haksa taleng, mete, genthei taleng in ah a tawntung in ah Pasian mah i phat veve theih nading in ah tua zong tha a kipia nuam hi hang. Tua ciangin ah a thumna le a tawpna ding in ah, i nuntakna ah mete, kha i muang nai hiam, khamuanna man taktak i nei nai hiam ci in ah, hih thu thum teng tawh tuni tha a la khawm le i theihna bangin ah tha a kipia khawm dih hi hang. A masa in ah, Lai Siangtho mun khat hong sim nuam masa ing. Lai Siangtho i vekin ah sim khawm dih hi hang. Late nambat 62, tang 7 panin ah tang 8. Keima suahtakna le ka minphatna Pasian hang ahi hi. Amah muanhuai ka belhpa ka bukna Pasian ahi hi. Mite aw, amah muang tawntung unla, na lungkhamna teng uh amah tungah gen un. Pasian eite bukna ahi hi. Tua ciangin ah, mun nih khawng sim nuam lai ing ei. Daniel a lian 3, a neu 16 panin ah 18na. Shadrach, Meshach le Abednego te in kumpi Nebuchadnezzar kiangah, Kumpipa aw, hih thu kong dawng kei ding uh hi. Meiphualpi sung panin a hong honkhia thei Pasian a om leh ka biak ka Pasian uh hi ding a, na khut sung panin a hong honkhia ding hi. Kumpipa aw, a hong hotkhiat kei zenzen mah le zong na pasian lah ka bia tuan kei ding uh a, na kham milim mai-ah zong ka kun kei ding uh hi, ci-in theitah in a ci hi. I simkhiat kammal Topa'n i tan ciat a dingin ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Lai Siangtho kammal tawh kizui in ah, Pasian in pen a tawntung in ah amah i muan tawntung ding le, i nuntakna amah mah nambat khat ah i koih ding hong deih tawntung Pasian ahi hi. Eite in ah khat veivei ciangin ah, Pasian nambat khat ah kikoih kha lo in ah, leitung nate ei zongin a tuamtuam thu le late nambat khat ah koih kha zel hi hang. Ei zongin ah Pasian in ah hong kalh i nuntakna bang hiam cih leh Pasian mah amah mah nambat khat ah koih a, bek tham lo in ah i haksatnate ei zongin, tua ciangin ah i lungkham singimnate ei zongin, tuate khempeuh amah kiangah tun a, mete amah tungah i pulak ding pen hong deih tawntung i Topa Pasian ahi hi. I Pasian in ah tawntung in ah minthanna le pahtawina khempeuh tang ngiat ta hen. Tua ciangin ah a Lai Siangtho sungah i lut kik ma in ah, teci khanna khat hong nei nuam ing, teci panna Topa hoihna khat pulak nuam ing. Ni khat kei zong lamet lohpi in ah, ka lutangna ka cisa in ah, dam lo in ah ka om hi. Tua leh kei zong ka lungsim sung khat ah, bang phawk ka hiam cih leh, dina hih kong sim Lai Siangtho kammalte phawk kha hi. Ka nuntakna ah, Pasian mah ka zong pah a, Pasian kiangah thu ka ngen a, dina kong cih mah bangin ah, zatui zahate ei kei leh hih siavuan sia siamahte zuan ding ka lungsim ah ka koih kei hi. Hih kong gen ciangin ah i telsiam dingin ah zatuite siavuante pen hoih lo, thupi lo a ci hi lo hi. I nuntakna ah mete Pasian mah i thupisak ding tua kong deihna ahih manin ah, tua khit ciangin ah kei zong Pasian maipha ka zong a, Pasian kiangah thu ka ngen a, Topa in a lamdang takin ah ka thungetnate hong dawng in ah, zatui zahate nek kul ngiat lo, tua ciangin ah sikhante pai kul ngiat lo in ah Topa a lamdang takin ah hih damlohna tungtawn panin ah ka cisate ka theih loh kal nangawn in ah Topa in damsak a, tua ciangin ah ka lutang nat cih takah a nate nangawn zong Topa in thungetna tungtawn in ah amah vangliatnate hong kimusak a, Topa in damna hong pia ahih manin ah, Topa mai le mipite mai-ah mete, teci le lungdam hong ko hi ing. Hih tungtawn panin zong mete mimal khat kimciat tha i lak theih dingin zong lam ngen ngiat ing. Topa in pen a tawntung in ah amah zuan a, ahih kei leh Topa kiangah mate i nuntaknate ki-ap a, i haksatnate i tunpih ciangin ah Topa in eite haksatna teng tel a gualzawhna hong pia tawntung i Topa ahi hi. Tua mah bangin ah hih Lai Siangtho in ah i simna tawh kizui in ah, ei zong mate mi tampi takin zong i theihtheihsa hi. Ei zongin ah i theihsate mah khatvei tha la khawm ni inla, kipuahphatna in ah i zatkhop theih nading zong lunggulh hang. In ah kong sim mah bangin ah, a diakin ah Daniel a lian 3 sung teng hong hi phadiak ding hi. Daniel a lian 16 pan a neu 3, a lian 3 a neu 16 panin ah 18na hong sim kik ning. Sadrak, Mesak, Abednego te in Nebukhadnezzar kiangah, kumpipa aw, hih thu kong dawng kei ding uh hi, ci hi. Hih meiphualpi sung panin a hong honkhia thei Pasian le ka biak ka Pasian uh hi ding a, na khut sung panin a hong honkhia ding hi. Kumpipa aw, a hong hotkhiat kei zenzen le zong na pasian lah ka bia tuan kei ding uh a, na kham milim mai-ah zong ka kun kei ding uh hi, ci-in thei ta in, a ci hi. Hih mah hi, hih pen i nuntakna kisam mahmah khat ahi hi. Hih Sadrak, Mesak, Abednego te, Daniel te lawmta teng thu ensuk dih hi lehang, amaute pen i theihsa mah bangin ah, Nebukhadnezzar kumpipa in ah, a gambup vua mate, amah i milim bawl in ah, tua milim mai-ah tua amah biasak mate kunsak ding ci-in ah ni khat geelna hong nei hi. Tua le mi tampi tak zong kikaikhawm in ah tua mate, milim mai-ah tampi takin ah, tua milim bia in ah hong om uh hi. Ei zongin ah dina Lai Siangtho sungah mate a gen mah bangin ah, hih Sadrak, Mesak, Abednego te in ah, tua milim mai-ah kun lo hi. Bang hiam cih leh milim mai-ah a kun lohna pen, amaute nuntakna, amaute hatna le amaute pilna siamna a kimuanna hangin ah milim a bia lo hi lo, a kun lo hi lo, a kun hi lo hi, a kun nuam lo hi lo zaw hi. Amaute i a kun lohna pen bang hiam cih leh, Pasian mah mate nambat khat a koih ding, Pasian lo buang kuamah bia lo dingin ah, Pasian lo buang mai-ah kun lo ding ci-in ah khentatna a neihna hang uh ahi hi. Tua mah bangin ah Pasian in zong mate amaute tonpih hi. Bek tham loin ah Sadrak, Mesak, Abednego te hi leh, a mai vuah a tuah ding uh haksatna mate, meikhuk sungah khul ding cih haksatna om hi. Ei zongin ah amaute in ah tua haksatnate en lo zaw in ah, tua haksatnate tungah gualzawhna hong pia thei Pasian en uh a, Pasian a upna a muanna hangin ah tua haksatna nangawn lau lo uh hi. Bek tham loin ah tua kumpipa i gen mah bangin ah amaute zong milim mai-ah hong kun loh ciangun ah, tua meikhuk sungah hong kikhul takpi uh hi. Tua meikhuk pen ngaihsun leng sa mahmah dih hi. A diakin ah ei mihingte in zong meikhuk cih thatah, meisa them nangawn i hong lawnkhak i khut nangawn a hul pen tua na kisa le sa kisa mahmah hi. Tun amau a pen, mei sangin ah a zah sagih bangah sa zaw ci mawk in ah tua pen sa mahmah ding hi. Amau zong bel lau kha ding. Ei zongin ah tua a haksatna sangin ah Pasian liansak zaw ahih manin ah tua meikhuk sung nangawn lut ding pen kihta loin ah a nuntaknate uh om hi. Tua ciangin ah zong Topa in thupha pia a, mate, amau a up mah bangin ah meikhuk sungah Topa in ompih a, a sungah a lut uh laitak un ah mihing thum hi mah hi. Ei zongin ah, a sungah meikhuk sungah om ciangin ah Topa in ompih a, bek tham loin ah tua Topa ompihna a pualamah thu um lo mi ahi mate, hih Babylon minamte, tua ciang Nebukhadnezzar kumpipa nangawn in zong tua mu hi. Tua khit ciangin ah Topa in lamdang, a lamdang nasepna amaute tungah tungsak a mate, a meikhuk sungah Topa in a tonpih ciangin ah, Nebukhadnezzar kumpipa in a muh ciangin ah, aw, dina a lut vua mi thum hi na ven, tu-in ah, mi li om hi, Pasian in ah amaute cingin ah kem taktak hi ding hi ci-in ah. Tua ciangin ah aman zong tua Daniel te lawmta teng thum samkhia a, hong paikhiat ciangun ah, Lai Siangtho tungtawnin ah hi leh a multe nangawn zong mate kang lo a, mate meikhu nangawn nam lo uh hi ci hi. Tua mah bangin ah i nuntakna zong hih pen i etteh ding le mate i nuntakpih dingin ah a thupi mahmah ahi hi. I nuntakna Pasian muang tawntung a, Daniel te lawmta mah bangin ah mate kim le pam ah lungkham theih nading, lauhuai theih nading om mah ding hi. Tua ciangin ah i tuah haksat nading zong om mah ding hi. Ei zongin ah tuate sangin ah mate Pasian mah liansak a, Pasian mah phat tangtang a, Pasian mah nambat khat a koih tangtang dih hi hang. Tua hi leh Topa in i nuntaknate ama hoihna musak ding a, ei mimal bekin ah noptuamna ngah lo ding a, i kim le pam ah thu um lo mite, Pasian a thei lote nangawn in zong mate Pasian hoihna mu in ah Pasian phatlawh ding hi. Bang hiam cih leh hih Daniel te lawmte teng thum suahtak ciangin ah zong Nebuchadnezzar kumpipa in ah a gam sung khempeuh ah pulak tangko a, hih Shadrach, Meshach, Abednego te, Daniel te i Pasian pen eite in tua pen phatin bia ding hi hang. Tua a phat lote khempeuh mate, a inn le lote uh, a bia lote khempeuh, a inn le lote uh kihal dingin ah tuate khempeuh mate kinilkhia ding hi ci a gen mah bangin ah eite zong i nuntakna Pasian mah liansak a, mate Pasian mah nambat khat khoih leng, i nuntakna Topa hoihna en zong i mu ding a, bek tham lo in ah i kim le pam ah zong mate mi tampi takin ah Pasian muh lawh ding ahih manin ah i nuntakna a tawntung in ah kei a kipan ahi zongin mimal khat kimciat in ah Pasian mah liansak tawntung ding hi hang ci-in ah nambat khatna tuna tawh tha a kipia nuam hi hang. Topa in i tanciat a dingin ah thupha hong hisak ta hen. Tua ciangin ah a nihna ah pai ni inla, i nuntakna a kisam penpen mate, a dina kong cih mah bangin ah haksa taleng, nuamsa taleng, maitai zo taleng, ei kei leh lungkham mate maihul pipi in i om hangin ah a tawntung in ah Topa mah phat tawntung ding hi hang. Topa mah a phatphatte, Pasian mah pahtawitawi in ah Pasian mah a liansakte, ei kei leh Pasian hoihnate pulak khia in ah mate Pasian hoihna thu a gengen khiate ah pen Topa in ah a lamdang takin ah a nuntaknate uh lamto a, mi nuai ah koih lo a mate, mi tampi tak a dingin ah thupha hong hisak hi. Lai Siangtho i pai ma in ah zong eite a dingin ah i ettehtak dingin ah, leitung bup ci nai kei ni, i Zomi sungah Pasian in ah hong zatsak mahmah ahi mate. Hih phatna le biakpiakna lam ahi zongin, thugenna lam ahi zongin ah, Sia Thang Tawngte ahi zongin, tua ciangin ah Sia Kim Paute a kipan, Sia C.K. Khaite a kipan mate, Topa in amaute hong zatsak mahmah hi. A nuntakna uh en leng amau i piakkhiatna zong a dang om mah inteh, ei zongin ah ei muhna amaute in ah pen, a tawntung in ah Pasian a phatphatte uh hi. Tua ciangin ah kosiatna ahi zongin mate, a pampaihna le gentheihna haksatna amau zong a tuak uh hangin ah tua kawm mah in ah Pasian phatphat uh a, bek tham lo in ah Pasian hoihnate pulaklak uh a, Pasian mah mate a liatsak tawntung ciangin ah Topa in amaute thupha pia in ah tu in ah eite a dingin ah ettehtak ding mite hong suak uh hi. Amaute pen hih ciang tungna pen amaute hoihna hang zong hi masa lo hi. Ei zongin ah amau hong piangsak Pasian phawk in ah, Pasian mah liansak in ah, bek tham lo in ah Pasian mah a tawntung in ah phatin pahtawitawi uh ahih manin ah Pasian in ah a tate a hun a cing ciangin ah, Pasian in ah hih ciang dong ah hong lamto ahi hi. Eite hong lamto tawntung i Pasian in ah minthanna pahtawina tang ngiat ta hen. Tua ciangin ah thu khat ah i ngaihsut dingin ah, khat veivei ciangin ah i minthang nop man ahi kei leh, hih mate, popular nop man a tuamtuam ci ni, tua manin zong, pawlkhat ei zongin ah Pasian khawng kiphat thei, la khawng kisa hi kei leh thu zong kigen thei hi. Tuate pen, kisam lo hi ci ni maw? Kisiang gen ni la kisam lo hi. Pasian i phat leh pen, lungsim takpi tawh i phat ding kisam hi. Tua ciangin ah i lungtang pan hong luangkhia itna tak tawh Topa i phat ding ahi hi. Khat veivei ciangin ah eite in i minthang nop manin ah Pasian i phat ciangin ah Pasian a minthan zah ding a minthang lo a. Tua ciangin ah i minthang nop leh ei min i dawksak nop manin ah thu le late genin i hih ciangin ah Pasian hoihna kimu lo zaw a mate, mi tampi takin ah Pasian mate muh loh lawh zo uh ahih manin ah i nuntakna Pasian i phat leh zong mate Pasian itna tak tawh a phat ding i hih ding pen, hih tungtawn in ah mate a thakin ah zong, kitelsak le tha a kipia nuam hi hang. Topa in a telsiam dingin zong mimal khat kimciat thupha hong pia hen. Tua ciangin ah, Lai Siangtho sungah lut dih le hang. Hih zong i telsa mah hi mate, Sia Minthangte Pasian in mizat, siate in zong gengen khat uh ahi hi. Eite a dingin ah, ettehtak le phatna le biakpiakna sungah suahtakna, tua ciangin ah cidamna om ahihnate, tua tungtawn panin ah zong enkhawm lai dih hi hang. Lai Siangtho hong sim ning. Sawltak a lian 16, a neu 25 panin ah 26. Zan kim laitakin Paul le Silas in Pasian kiangah thu ngen inla sa uh a, thongkia dangte in amau thungetna le lasaknate a ngai uh hi. Thakhat in nakpi takin zin hong ling a, thonginn a bulpi dongin a lokgawp hi. Thakhat thu in thong kongkhak khempeuh kihong a, thongkiate a kikhihna sikkhau khempeuh a kiphelkhia hi. Simkhiat kammal i tanciat a ding Topa in hong hisak ngiat ta hen. Tua ciangin ah hih tungtawn phatna le biakpiakna tungtawn ah mate Pasian i nasepna, Pasian vangliatna omna, kei mimal in zong khat vei nih vei bangin ah Topa hoihna mu ing. Teci hong pang ding hi leng, kei zong, 2016 kim pawl hi. ni khat kikhawm, biakpiakna Nipi ni kikhawm ci-a in ah, tua biakpiakna Nipi ni hun zatna khat ah Sia Thang No a cih khat om. Sia Thang No a cih khat in ah hun zang a, tua Sia Thang No zong bel tun zong bel nusia khin sam in ah, tua Sia Thang No in ah hun zang a, amah in ah hih dina mete kong pulak mah bangin ah phatna le biakpiakna, hih worship late ahi zongin ah gospel late sungah bang hiam cidamnate mete, tua ciangin ah suahtaknate om hi ci-in ah tua tungtawn ah hun zang a, kei zong tua pen ka nuntakna mete ka lungtang sungah ka ciamteh pah a, tua leh Topa in amah hoihna, amah vangliatnate hong sinsak nuam hi dih ven, kei zong kikhop tuak in ah, tua leh nasem kuan ah ka pai hi. Tua leh lamet lopi in ah nasep ka kipat leh ka tha zawm cih tak hang zawm bek tham lo in ah ka lu vaih cih tak hang vai hi. Tua leh kei zong na sem thei lo, tua leh na ka sep theih loh ciangin ah tawmvei tutna ah ka tu phot a, tua leh lawmte zong, seppih lawmte zong a lung uh nuam lo hi. Tua leh ka pi hong pai in ah, Khup aw, bang ci na hiam, ngap lo na hiam ci-in ah, he, ngap lo mah hing. Tua leh ngap lo na hih leh zatang nei ve, zatang om hi, zatang pe ning ci-in ah. Tua leh ken bang ci dan a dawng ka hiam, pi aw, na lungnuamsak in, zatang ne lo dih hing. Den ciangin ah Topa in damna hong pia ding, damna ka ngah ding hi ka ci hi. Tua leh kei zong zatang ka ne kei a, ka lungsim ah mete bang suak hiam cih leh hih worship late, phatna le biakpiakna late mete phone panin ah hong ding ngaihnopna lungsim, ka lungsim sungah suak velval hi. Tua leh kei zong ka dingto a, worship late hong in ah, ka hong kawm in ah mete a ngaih lo in ah mete ka lungsim tawh ahi zongin ah ka kam tawh Topa ka phatphat a, ka phatphat a, ka phatphat leh a lamdang takin ah hih nai khat zong kai kei, Topa hoihna a lamdang dan. Nai khat zong kai lo in ah ka tha a zawm leh hih ka lu vaihna pen Topa in thakhat thu in ah mete tua tungtawn panin ah amah vangliatna musak in ah tuate khempeuh paih bangin ah Topa in hong omsak a, Topa a lamdang takin ah damna hong pia ahih manin ah a thakin zong mete Topa mai le mipite amah teci hong pang lai hing. Hih tungtawn in zong mete tha la khawm dih hi hang. Zatui zahate zong a thupitna om mah, tuate a thupi lo a ci hi hang. Ei zongin ah tuate sangin ah Pasian mah i liatsak a, tua ciangin ah haksa pipi le dam lo pipi in ah Topa mah i phat ciangin ah Topa in i kisapnate thei a, Topa in i dam lohnate damna hong pia ahih manin ah a tawntungin ah Topa mah phat tawntung dih hi hang ci-in ah thakin ah tha a kipia nuam lai hi hang. Tua ciangin ah khat veivei ei mihingte i nuntakna ah i sep loh ding le i gen loh ding teng kigen kha zaw hi. Tua ciangin ah Pasian i phat ding sangin ah khat veivei leitung thu le late gen ding ei zongin ah mete a hoih lo thu tuamtuam gen ding pen kilunggulh zaw hi. Ei zongin ah tuni a kipan, kei a kipan mimal khat kimciat in ah mete Pasian mah a tawntungin ah i kampau ciang ei zongin ah, tua ciangin ah i om omna ah Topa mah i phat tawntung ding pen Topa in zong deih tawntung ahih manin ah a tawntungin ah Topa phat tawntung dih hi hang. Tua ciangin ah dina i Lai Siangtho sim tungtawn in ah en lai dih hi le hang. Paul le Silate zong amau zong thongkia ci ni maw, Pasian thu a genna le Pasian i mete teci a panna hangin ah mite in ah matna thongkiatna thuak hi. Ei zongin ah Pasian in ah mete tua thongkiatna sungah dina i sim mah bangin ah Paul le Silate zong amau thong a kiat ciangin ah, aw, kote thongkia ung ci-in ah lungkham in ah mete lum in ah mete bangci diam thanem in ah amaute nuam lo zaw hi. Thong a kiat hang un ah a thongkiatna sung vuah Topa phat hi. A thongkiatna sung vuah thu ngen uh a, a thongkiatna sung vuah a tawntungin ah Topa tatsat loin phat uh hi. Tua mah bangin ah eite zong tu laitakin ah i omna tekah eite i thongkiatna tampi tak om ding hi. Pawlkhat mete innkuan sung vai ei zongin, tua ciangin ah pawlkhat dam lohna vai ei zongin, pawlkhat nasep senpi lohna vai ei zongin ah i thongkiatna tampi tak om kha ding hi. Ei zongin tuate tungtawn ah eite kingai in thanemin om lo zaw in ah i Topa tungah a tawntungin thu ngen ni. I Topa tungah a tawntungin ah phatna late i sak tawntung nadingin zong tha a kipia nuam lai hi hang. Tua ciangin ah a zom ah simsuk lai dih hi le hang. Amaute in ah thu a nget tak ciangin ah lamdang in ah thakhat thu in ah mete zinte hong lingin a thongte uh deihtakin ah kilok in ah, tua ciangin ah thakhat thu mah in ah thong kongkhakte hong kihongin, tua ciangin ah kihenna kul mete hih sikkhau khempeuh thakhat thu in ah tua teng kihongkhia, sikkhau khempeuh mete hong kisuahkhia ahih manin ah tua panin ah mi tampi takin ah suahtakna ngah hi. Tua mah bangin ah eite zong mete hih pen i etteh tak mahmah le i nuntakna i zuih ding a thupi mahmah hi. Bang hang hiam cih leh dina kong cih mah bangin ah Tu laitakin ah na haksatna le na lungkhamna, singimna, na beidongnate khempeuh Topa phatna in nei zaw in, Topa maipha zonna in nei zaw in, Topa kiangah thu ngen lecin, Topa a lamdang takin ah mate hong kikhihna khaute Topan suahtakna hong pia ding a, senpi lohna khaute Topan suahtakna hong pia ding a, senpina hong pia ding a, tua ciang na dam lohna khaute pen Topa in ah damna tawh hong laihsak ngiat ding ahih manin ah, Topa mah zuan tawntung ding hi hang. Khat veivei eite in ah Pasian mah muang kha lo zaw in ah, tua ciangin ah eite hatnate suang in ah mate, tua ciang i vai haksate pen Pasian tungah ap lo zaw in ah, eite hih theihna tawh bai ah i hanciam a i hih ciangin ah i nuntakna tawlna, gimna pen kithuak zaw hi. Tua ciangin ah thongkiate bang ci mai ni ei. Thongkiate pen a diakin ah ci mai ni, hih Malaysia khawng bang hi leh, khut a mate kawlbulhte bang pen, a kawl a kibulh khut, a kibulh khit ciangin ah, i khut khawng tangtang sak a, tua ciangin ah i khut khawng loklok leng pen gak semsem ci ahi ve. Ken bel matna bel tuak ngei sam keng in ah, lawmte hong gen zong ka zak hi. Tua bek tham lo in ah Kawlgam a mate hih khekawl cihte pawl zong tua dan mah ci uh ahi ve, thongkia ngeite in ah khekawl kibulh khit ciangin ah i tattatsak leh kawl pen kigak semsem in ah, i keng khawng, i khut khawng na semsem cih gen uh ahih mah bangin ah, hih tungtawn panin ah bang la thei leng hoih ding a hiam cih leh, mate Pasian mah muang masa lo in ah, i haksatnate Topa kiang tun lo in ah, ei hih theihna suang a i kitomtom ciangin ah, i tuah loh ding haksatna zong kituak kha thei hi. Tua ciangin ah, i bang hia le, i nuntakna i sinkhak loh ding a tuamtuam gentheih haksatnate kituak kha ahih manin ah, tua ma in ah dena i cih mah bangin ah i lungkhamnate Topa kiangah suan ni la, i lungkham laitak, i dam loh laitak mah in ah i hih theihna bangbang in ah Topa i phat tawntung ding tua tha kipia nuam hi hang. Topa phatna le biakpiakna sungah mate, damna zong om hi, suahtakna zong om hi. Bek tham lo in ah leitung kam, leitung hih ci le sa kampau pau dih hi leh minthanna zong om hi, mate minliatna zong om hi. Tua mah bangin ah i nuntakna mate, pahtawina i ngah theih nadingin ah, Topa mah phat in ah, Topa mah muang in ah, i Topa kiang mah thu a ngen tawntung i hih theih nadingin, thu nihna tuna teng tawh tha a kipia nuam hi hang. I tan ciat a dingin ah Topa na thakin ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Tua ciangin ah, a thumna le a tawpna maw, a thumna le a tawpna dingin ah, i nuntakna mate khatvei i kiseptel dingin ah a thupi mahmah, khamuanna i nei nai hiam, ei kei leh na kha a muang nai hiam ci-in ah, tua kidong nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh, i nuntakna hu pen eima khut sungah om lo hi. Tua ciangin ah tuna khit zawh hong tung ding minute 1 sung, ei kei leh nai 1 sung, ni 1 sung, a hong tung ding kum 1 sungah bang piang ding cih thei lo i hih manin ah, a tawntungin ah i nuntakna mate i kha a muang nai hiam ci-in ah i kisit tawntung ding zong tua tha kipia nuam hi hang. Tua ciangin ah Lai Siangtho mun khat sim nuam ing ei. Hebrew a lian 10, a neu 10 nang sim ning. Pasian deihna bangin Jesu Khrist gamta a, a tawntungin ah a kimang paisuak dingin amah pumpi biakna in khatvei a kipiakna hangin eite khempeuh in i mawhna pana a siang ahi hi. Hih kammal pen kei a ding zong ka deih mahmah leh Topan mate hong piak ngiat hi. Eite a siangtho zong tu laitak om ni. A siangtho i cih ciangin ah mate, hih leitung i muh theih, leitung kham theih guih theihte tawh ei zongin ah a kidiah lo a a siangtho zong om kha mah ni. Ei zongin ah a siangtho lote zong om kha ni. Ei zongin ah tuate eite thanem nading hi kei a, a taktakin ah eite pen i sianthona pen Jesu Khrist hang ahi hi. Tua leh kei zong genteh nading ci ni maw, genteh nading le ka nuntakna ka sin thu khat mah khat veng gen nuam ing. Kei zong ni khat, lukham tuam le tua ciangin ah muaiza tuam le hi ci ni ci leng, lukham le muaiza bang pen hoih mel nawn lo ahi ve. Tua manin ah kei zong lukham tuam le muaiza tuam ka lei a, tua le kei zongin ah inn ah ciah in ah ka lei khit ciangin ah, inn ka tung ciangin ah ka muaiza ka tuam hi. Ka tuam khit ciangin ah ka lukham zong ka tuam kik hi. Tua le ka tuam khit ciangah pen ka lukham le ka muaiza ka et ciangah pen nget lawm mahmah le, zong ithuai mahmah, ngaihbang mahmah hi. Tua mah ahih le pen, a hoih nawn mel lo mate, zong a et lawm, bai ah et lawm lo le a ithuai lo hi. Ei zongin ah mate tua lukham tuam thak tawh ka tuam ciangin ah, tua ciangin ah muaiza tuam thak tawh ka tuam ciangin ah ka muaizate hong etlawmin ka lukhamte hong ithuai a mate, hong deihhuai mahmah hi. Tua tungtawn panin ah Topan bang hong phawksak hiam cih leh, Khup Bawi aw, ahih kei leh ka minpi in ah mate Do Za Khup aw, nang zong na nuntakna hih dan mah ahi hi. Nidangin ah mate nang etlawm lo na hi teh zong mate, a ittak lo hi teh ci. Tua mah bangin ah, hih bangin ah mate lukham tuam thak tawh na tuamna tungtawnin ah zong Jesu Khrist in zong mate ama hoihna tawh nang hong tuam ciangin ah a it bang le, tua ciangin ah ama i sianthona le ama vangliatna tawh hong tuam ciangin ah nang pen ittak pen, tua ciangin ah nang pen a ithuai pen na suak hi. Bek tham lo in ah taza dongah mate na ngahna in ah Jesu Khrist sisan in tuamna hang le Jesu Khrist hang ahi hi ci-in ah Topan tua lukham le muaiza tungtawn panin ah zong mate a thakin ah ama hoihna musak ahih mah bangin ah gentehna ding le mate hopsakna nei nuam hing. Tua mah bangin ah eite zong mate citak thak ni ci leng, leitungah mihing a hoih zo ding mate kuamah om lo hi. Lai Siangtho sungah zong na gen hi, mihing pen a hoih zo kuamah om lo hi ci hi. Pawlkhat pen a sia a tam zong om ding, i siatna a tawm le a tam cih tua, baya i thanemna a tawm le a tam cih mate tua bek a kikha hi-in ah leitungah Pasian mai-ah citak tak leng a hoih zo kuamah om lo hi. Ei zongin ah Pasian mai-ah mihoih i suah theih nading le tua ciangin ah Pasian mai-ah a siangtho pen, a ittak pen, a ithuai pen i suah theih nadingin ah eite hoihna hang hi lo a, eite i mate bangci diam, siantho zawhna hang na hi masa lo a, Jesu Khrist hang ahi hi. Eite Jesu Khrist hangin ah tazate i ngah a, Pasian i ittakte i suak khin zo ta hi. Tua mah bangin ah i nuntakna ah Jesu mah i neih tawntung dingin zong tha a kipia nuam hi hang. Dina a patna kong gensa mah bangin ah tuhun pen i theihtheihsa mah bangin ah hunte zong mate hong hoih nawn lo hi. Tua ciangin ah zong mate i zak ngei loh mate thu le la tampi tak hong piang ta hi. Pasian i mate hih hong tuaksuk hun mate, Jesu hong tuaksuk hun ding, lakkikna hun ding pen nai mahmah ta ci-in ah tu-in ah mate leitungah zong mate tampi tak a ciatpiahna om ta ahih mah bangin ah tu laitakin ah sanggam mimal khat kimciatte dina i thulu om mah bangin ah kha i muangna hiam ci-in ah a kidong nuam hi hang. Sanggam aw, tu laitakin ah nasep tawh na buai hiam, ahih kei leh mate leitung thu le late tawh na buai hiam? Tua nasep tawh i buai ding, i sep ding bel a thupi mah hi. Ei zongin ah tuate sangin ah i buai ding pen ka nuntakna ah Jesu Khrist ka sang nai hiam? Ahih kei leh khamuanna taktak ka nei nai hiam ci-in ah i kisit tawntung ding thupi hi. Bek tham lo-in ah leitungah haksatna thuak lai-in, leitungah genthei lai-in, tua ciang leitungah mate bang hiam beidong lai-in ah, si-in ah mate khamuanna nei lo-in ah, si-in ah hell gam tung lai leng eite in ah bang lawh mawk ding hiam? Tua mah bangin ah tu laitakin ah i omna tekah Jesu mah sang ding hi hang. Jesu pen amah kiang i zuat ding aman a tawntungin ah ngak hi. Aman mihoih le misia cih deidanna hong nei lo a mate lungsim takpi tawh a ki-apte khempeuh a tawntungin ah a sang tawntung Jesu ahih manin ah tu laitakin ah mate hu na sang theih lai. Tua ciangin ah zak nading mate bil nei in ah khua na zak theih lai, khua na muh theih lai leh mate Pasian tungah mate na haksatnate pulak theih kei leh Pasian tungah pulak theih nading kam na pau theih lai in ah tu-in ah Topa zuan ding hi hang. Topa zuan ni, Topa zuan ding hi lehang Topa in aman a tawntungin ah na tungah mun hong luah ding a mate lungmuanna le khamuanna taktak Topa in hong neisak ding ahih manin ah Topa zuan ding hi hang. Tua ciangin ah hih tungtawn panin zong tawmkhat kigen khawm nuam lai hang. I siangtho theih nading pen eite hanciamna tawh bangmah kisiangtho zo lo hi. Tua ciangin ah mihingte lungsim pen hong khel a taktak pen Pasian Kha Siangtho in ah i lungsim ah hong om ciangin ah mihingte kikhel zawhna om pen hi. Eite kihilhna tawh zong kikhel zawhna ciang khat bel om mah. Ei zongin ah kikhelna man taktakte pen Pasian kiang pan bek om ahih mah bangin ah tu laitakin ah Pasian mate bek tham lo-in ah Kha Siangtho na lungtang sungah mun la inla Jesu Khrist Honpa le Topa hi ci-in ah mate sang inla na sang nak leh na nuntakna aman nisim naisim in ah a hoih pen in ah hong puah toto ding hi. Nidangin ah khamtheih guihtheih tawh nuamsa zong hi kha mah ni teh. Ei zongin ah Jesu Khrist nei photphot lecin tua panin ah aman suahtakna hong pia ding a, bek tham lo-in ah leitung ci le sa nopsakna, a hoih lo paktatna, nu le pa mawhna tawh ei zongin ah a kidiah kha, a kidek zo lo a ci mai ni maw? Tuate zong om kha mah ni. Ei zongin ah nang hanciamna tawh na hih zawh lote khempeuh Topa kiangah sungkhia in. Topa nong sem ding a, na sep zawh lote sep zawhna hong pia ding a, Topa a tawntung in ah na nuntakna, kei nuntakna Topa in a hoih, a hoih, a hoih toto ding in ah hong puah tawntung ding ahih manin ah zong, i nuntakna Jesu mah mun i piak ding zong tha a kipia nuam lai hi hang. Topa in i tanciat adingin ah thupha hong hisak ngiat ta hen la, a tawntung in ah khamuang a om hi siat ni. Khamuang a i om theih nadingin ah Jesu Khrist i nuntakna mun pia ni la, Kha Siangtho mun luahsak ni. Kha Siangtho in mun luah ciang pen kim le pam ah haksatna tampi om hangin, tua ciangin ah lungkham theih nading tampi om hangin ah Kha Siangtho in mun luah peuhpeuh leh lungmuang tak le lungnuam takin ah kiom thei hi. Tua ciangin ah zong mete, lamet bei in i om laitak nangawn in zong Kha Siangtho in mun luah ciangin ah lametna thak neihsak tawntung ahih mah bangin ah i nuntaknate ah Kha Siangtho mun pia a, Jesu Khrist ka Honpa ka Topa hi ci-in ah i kam a pulak khia, i lungsim takpi tawh sang a i nuntakna tua dan hih nak leh Topa in na nuntakna ahi zongin kei nuntakna, mimal khat kimciat nuntakna khamuanna hong pia ding ahih manin, i nuntaknate a thakin ah Topa kiang ki-ap khawm ni ci-in ah, a thuthumna le a tawpna tengah, a tuna tengah a kipulak khia nuam hi hang. Topa in a za a ngai mimal khat kimciat ading zong thupha hong hisak ngiat ta hen.